Wamkelekile kwakhona kuluhlu luka-#edufunde@homevideo olukuncedisa ukuba ufundise njengentshatsheli ekhaya. Namhlanje sizawujonga ukuba ungasebenza njani ukwisimo esihle nomntwana wakho. Inyaniso, abantwana bafunda ngcono xa bonwabile. Ukuziva bekwisimo esihle iyabancedisa ukuba bazame ngakumbi, bazame baphumele kwimicelimingeni kwaye bakhumbule izinto ngokulula. Isixhobiso esiphezulu, yenza ukufunda konwabeleke. Ukuze ube yintshatsheli yokufundisa ekhaya, khumbula ezi zinto zimbini. Yonwaba, le siyibiza ngokuthi yi-joy factor. Imibala, imifanekiso, izinto zokudlala kunye neentshukumo zonke ezizongeza intlantsi kwinkqubo yokufundisa. Samkele impazamo. Ngokwenza impazamo siyafunda ukuba singayilungisa njani ukuze yamkeleke. Impazamo isibonisa ekusafuneke sikufundile. Nanga amanqanaba kakanjani. Khangela izinto apha endlini onokukwazi wena nomntwana wakho ukuzisebenzisa ekufundeni. Abantwana abancinci bafunda ngcono xa besebenzisa izinto ezinokususwa zijikeleziswe. Amakhasi namadayisi alunge kakhulu xa ufundisa izibalo. Cinga ngeengoma, izicengcelezo kunye neentshukumo onokuzisebenzisa zincedise umntwana wakho akhumbule ngcono. Yiba nesimo esihle kwimpazamo. Xa umntwana wakho enze into engafanelekanga, mbonise ukuba angayifumana njani impazamo kwaye angayilungisa njani. Yiphinde. Ungaqhubekeka xa ubona ukuba ukulungele oko. Ekugqibeleni, yiyozela impumelelo. Khumbula, xa umntwana wakho ekuthanda ukufunda, akukho nanye into engema endleleni yakhe. Siyabulela ngokuthi ube nathi kweli candelo lesibini loluhlu luka-Edufunde@homevideo. Khangela elilandelayo kwikhasi lethu lika-Edufunde kuFacebook.